Şimdi Scratch programında sizlere seslerden bahsedeceğim. Çok eğlenceli bir konudur Scratch programındaki sesler. Hem çoğu sesleri de sizlerle beraber ne yapmış olacağız? İncelemiş olacağız. Şimdi kukla 1'i sildim. Hemen bir kukla seçeceğim. Şimdi bir önceki etkinliğimiz dans partisiydi ya, ben kesi dansı alayım. Kesi dans. Bir arka plan seçeyim, hemen müzik dedim. Bir tane de ne yaptım? Konseri seçtim. Şimdi kesi dans konserde ama bir önceki videomuzla aynı arka plan oldu. Olmadı, bu olsun. Evet, kesi dans bize burada ne yapsın? Müzik söylesin. Kesi dansın büyüklüğünü küçülteyim, 80 yaptım. Güzel. Şimdi ben çocuklar yeşil bayrağı tıkladığımda kesi dans bize bir şeyler söylesin. Nasıl yapacağım? Olaylar ne olduğunda yeşil bayrağı tıkladığımda. Şimdi yeşil bayrağı tıkladığımda bakın seslerle ilgili kodlarım ses kısmında. Ses kısmına geldim. Bakın Dance Around sesini bitene kadar çal demiş. Bu Dance Around sesi çocuklar Kesi Dans kuklamın içerisinde bulunan özel bir ses imiş. Bakalım nasıl bir ses? Evet, güzel. Çok güzel. Ben başka bir ses ekleyeceğim o zaman. Bakın kaydet var. Kaydete daha sonra değineyim. Daha sonra değineceğim kaydete. Benim sayfamda İngilizce sözlük tasarımı videosu var. O İngilizce tasarım videosunda sesleri nasıl kaydettiğimizi daha detaylı anlatıyorum. Yaklaşık 30 dakikalık bir video. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi ben sesteyim. Sesler kısmına tıkladım. Bakın yukarıda. Sesler kısmına tıkladım. Böyle bir kısım karşıma geldi. Bu ses size az önce dinlettiğim seste. Durdurdum bunu. Bakın şimdi bir kukla seç diyorum. Kuklamı seçiyorum. Bir dekor seç diyorum. Arka planımı seçiyorum. Buradan da bakın bir ses seç diyerek ben ne yapıyorum? İstediğim sesi seçebiliyorum. Bakın bas var. Yukarıdan kategori seçebiliyorum. Hayvan sesi, etkiler gibi. Bir takım nesne sesleri bunlar. Hayvanlarda bir takım hayvan sesi var. At sesi. Bu da at sesi. Çok güzel. Evet, miyav. Köpek. Başka ne var? Döngüler. Döngülerde birazcık uzun sesler var çocuklar. Evet. Güzel. Gel. Tuhaf diyeyim. Tuhafta ne var? Öğretmenim. Evet. Ben her zaman buradan çalışırım. Evet, çok güzel. Uzay. İlginç. Uzaya bakayım. Evet. Uzay. Evet. Alarm. Alarm çalıyor. Döngüler. Ben genelde döngüleri kullanırım. Güzel dans sesleri olur. Bakalım. Döngüleri hemen. Evet. Drum jump. Dans star. Dans magic. Güzel. Dans magic'i seçtim. Tıkladım dans magic'e. Bakın dans magic buraya geldi. Hemen kodlar kısmındayım. Burası önemli. Bakın yeşil bayrağa bastığımda benim yeni seçmiş olduğum müzik çalmıyor. Dans Around'a tıkladım. Yeni neydi? Dans Magic'i seçmiştim. Dans Magic'e tıkladım. Şu anda artık yeni müziğim çalacak. Bakalım. Evet. Yeni seçtiğim müzik şu anda çalıyor. Durdurdum. Hemen bunu projeme isim vereyim. Dans partisi ve döngüler. Şimdi
Döngüler olmasın. Sürekli tekrarlaya artık geçelim. Sürekli tekrarla. Dans partisi ve sürekli tekrarla. Bakalım. Durdurdum. Bir bakalım. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Kaç saniye çalacak ona bakacağım. Yaklaşık 10 saniye çaldı çocuklar. Ben hiç susmamasını istiyorum. Ne yapacağım? İşte kontrollerden sürekli tekrarla kod bloğunu alacağım. Sürekli tekrarla kod bloğu çocuklar timsah ağzına benziyor. Timsah ağzına benziyor. İçerisine ben hangi kodu ya da kodları eklersem onları ne yapacak? Sürekli tekrarlayacak. Şimdi artık ne olacak? Hiç susmayacak. Bitince başa saracak. Bitince başa saracak. Bir de şunu istiyorum. Enine dansım görünümden sürekli sonraki kostüme geçsin. Tamam mı? Şimdi ben sonraki kostümü bunun içerisine atamam. Neden? Önce müzik bitene kadar çalacak. Sonra sonraki kostüme geçecek. Bu olmaz. Bakın şimdi. Tam ekran yapayım görün. Bak bir kere değişti. Müzik tekrar başladı. Kırmızıdan stop'tan durdurdum. Şimdi bu sonraki kostümü çocuklar hızlı hızlı bakın. Şuradaki gibi bakın. Müzik çalıyor. Hızlı hızlı ne yapsın istiyorum? Sonraki kostümü geçsin istiyorum. O yüzden mecbur ben kopyasını çıkarttım. Yeni bir yeşil bayrağı tıklandığında sürekli tekrarlı içerisinde ben ne yapabilirim? Sonraki kostüme geçirebilirim. Enine dansımı. Bakalım. Yeşil bayrağı bastım. Çok hızlı hareket ediyor. Evet, sonraki kostüme çok hızlı gidiyor. Nasıl yavaşlatabilirim? Kontrolden 1 saniye bekleme süresini alabilirim. Bunu küçültebilirim. 0.2 ile yavaşlatabilirim. Arka plandayım. Hatırlayalım. Sahnem renk değiştirsin. Ne zaman? Yeşil bayrağı tıkladığımda sürekli tekrarlasın. Neyi sürekli tekrarlasın? Renk etkisini sürekli tekrarlasın. Güzel. Sahnem renk değiştirecek. Kesi dansı sonraki kostüme geçecek. Ve kesi dansım dansıma geç müziğini çalacak. Hep beraber izleyelim. Süper. Harika oldu. Çok güzel bir dans partisi. Şimdi hemen ben bunu kaydediyorum. Şimdi kaydet dedim. Bir sonraki videom kış festivali olacak.